Halo sob guys, balik lagi dengan gua di Eldo 1130. Boom. Oke guys, kali ini gue tidak bermain Minecraft PC ya guys. Kali ini gua akan memberikan tutorial apa tuh sound effect yang dipakai dengan Bang Erpan 1140 ya guys. Oke, di sini tuh gue udah banyak banget ya guys, udah mengumpulkan banyak banget sound efek-efeknya. Ada 20-an kalau nggak salah ya, gue juga nggak tahu lah, bodo amat. Oke, ini yang pertama itu record cards. Oke, kita dengerin ya guys. Apa ini? Oh, oke, itu ada ya guys. Bang Erpan juga pernah. Oke, falling. Biasanya ini dipakai sama Bang Erpan itu apa ya? Gue juga udah lupa sih. Oke, file. Oke. Nah, ini tuh Batman itu kayak gimana nih? Nih. Oke, itu kayak gitu. Nih ya. Nah, begitu. Ini kalau kalian pengen mendownload sound effect ini, kalian bisa cek di deskripsi. Gue udah naruh linknya di deskripsi ya guys. Oke, ini ada swash. Apa ini? Oh my god. Oke, yang ini sound violin musik. Ini tuh pernah dipakai dengan YouTuber lain juga ya guys. Ini tuh lagunya tuh sedih banget guys. Bener, sedih banget. Coba kita lihat ya. Oke, ini kayak pernah dipakai dengan Big Bros ya. Kalau nggak salah udah pernah dipakai dengan Big Bros. Bang Erpan juga kayaknya ya. YouTuber yang lain juga udah pernah sih pakai ginian. Ya itulah. Punch. Oke. Oh, ini kayak misalnya kalian lagi, Bang Erpan lagi parkour kalau nggak salah ya. Pokoknya ya. Nah, kayak ditonjok orang. MGS alert. Oh, MGS alert ini jadi begini. Misalnya Bang Erpan nih lagi lagi nyari diamond, lagi mining, ketemu zombie tuh di depannya, suaranya begini. Nah, gitu. Nah, Mario Jam ini tuh pernah dipakai dengan Bang Erpan juga ya. YouTuber lainnya juga pernah. Yaitu kalau nggak salah si Anto Kewer lagi loncat, suaranya tuing gitu ya. Nah, itu dia. Illuminati itu kayak gimana nih? Oke. Dundun. Oke. Backsound. Ini kalau nggak salah lagu nyantainya Bang Erpan juga. Musik percobaan. Oke, musik anak-anak. Ini kayaknya pernah dipakai dengan Bang Erpan itu pas di speed up. Hahaha, coba. Oke. Datimon. Ini kalau nggak salah pernah dipakai Bang Erpan pas lagi main GTA 5. Break time silent field. Oke. Oh iya udah tahu. Oke. Coba yang ini. Ini pas di speed up. Bang Erpan pas di speed up juga pernah pakai ini. Oke, nice. Hold match down ini, match down itu apa ya? Gimana ya? Nah, ini intronya Bang Erpan, lagunya. Oke, musik speed rock. Oke, nice. Sun Hollow. Ini juga udah pernah dipakai pas speed up juga ya guys itu. Nah ini musiknya Bang Erpan ya guys. Itunya kalau nggak salah.
musik Erpan yang lag. Kalau nggak salah ini Bang Erpan jadi Yonglek. Oke, ini tuh yang pernah dipakai dengan YouTuber lain pas lagi ngomong ya guys, kalau nggak salah. Nah, namanya Fluffing a Dog. Oke. Yes, sound effect itu suara anak kecil. Misalnya itu. Oke guys, udah 4.000 subscriber. Nah, ada suara anak kecil. Gitu, Bang Erpan. Nah, oke. Sound efek lucu. Oke. Der. Oke, ini yang ada 1, 2, 3 ya yang lucunya. Nah, ini suara drum itu der, gitu. Kan, oke. Wow. Guys, kayaknya segitu aja sound effect yang pernah dipakai Bang Erpan selama record. Dia suka memakai sound efek begini. Kalau kalian pengen mendownload sound effect ini, kalian bisa cek di deskripsi. Gue udah naruh di deskripsi ya guys. Kalian bisa cek aja di linknya. Di deskripsi gue udah taruh linknya. Oke guys, kalau kalian menyukai video ini, kalian bisa klik like, comment, share, and subscribe. Oke guys, kalau kalian tidak mau ketinggalan video-video gua yang baru, kalian bisa nyalakan loncengnya aja. Oke. Ya, nyalakan loncengnya biar nggak ketinggalan video gua yang baru ya guys. Oke. Kalau kalian menyukai video ini, kalian bisa klik like, comment, share, and subscribe. Oke, sebelum gue mengakhiri video ini, gue akan salam dulu. Salam Eldo 113 dan bye bye. Sampai jumpa di next video. Bye.